te tele le atua le na fa malolonga ia o le ola foi ma le malos ia fai fona tatou to e fisile fa i lungo ngalu pe o le ia po o le penga te fa i langi ia tu sai ma le tautua le Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame o le malu o le manai o le manava o ngā nuenga ia ile suafala manu malo Yesu Keriso ia o te o folofon fa talo fa tuisa mo ile fa fonga anga ia ile leitu la le aso fa talo fa tu ile o ia mawalunga malu ia o le tala le lei iona tulanga fa lupeina so ngai fa ngai ngam folitua ia e me se fo ile fa anga o malava nei o unanga ia ale Global Kingdom TV channel ma lor so ifua ma lor le langi ma ia vi ia fo ile ali i fai fo na tanto to e fei lo e fia le nei e fiapi fa taro fa tu fo ile sunga CEO ia sunga fa ngai ia Mike Pureta ma fo tu ia Sarah ma no falo ia ai me se fo ile tanto ofisa o nga tonu yo tahu ia au na ma fo tu o so ma tu fa fine ia o lo o ngā luei ia awa lava le tātou au nanga ia mo le atua malona malo ia e mawalu ngai pele i inga o le ali. Amen. Ala te ina i tātou se talo ia ona tātou whai me wha solo ailea ia tusa malenei au nanga. Tō maulava ia to ele pa ia male mamalu lo fo in sili ese ele faya ona abc pe fao esetas wa oya o le atu o le pule awa o me uma mai ana nafi o le soe wantu ile fa mau o malo pule o malo fa ftai lau inga ma lau pui nga po ia fai fo na mato to sile fai si o mato atu no mato tangata lungo penga fai langi ia ona ole au nanga Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame ole manai ole manava o ngā nuenga mala au nganga po ia ilau wha unga ile mea whai ngā nuenga wha ui wha longo lau whanau a vea lava lau upo se toe whangu toe wha manatu e ti mata i peo mātou penga wha lea nganga le ngata o mātou langa wha ngaina, o mātou iai le nei o langa le tū mau. A o le tā pena ngafoi, o i mātou le taimi le aso, e te wala au mai ai o mātou tangata tama, wala au watu le ali ie mā walunga so viinga, mātou mau au wha amnianga na o Yesu. Amene, amene. Ia di ia le atua, ile nei tū la fiafi, ia o le tū alaloa, ma le whautuanga, ia a fai fo o lewa ta pena ma lava I fiau mga nuenga ma anga iantu I le fale ia o le tu wala loa ma le tau le mau le por kalame tau tua na ma oe lo sau nga le mu ia ne foi mai tau wa faia si malulu o New Zealand ia ai e nau no foi na ia tanto wabi o le tau no I mauta malawa ia feilo ai foi ma ainga ia ai ngalo ai ia te tātou wha lawe le ma alofia I lungo le ala ia e fai foi ma wha lawe tautu a wha lawe foi lo tātou wanga iantu o tātou ainga e le moe foi le fili tau mo fai foi le fili o laua ma nai ale a matanga mai o lo wasu la wha iwe ia e toyoso wha lawa foi le fili e wha lawe a ia toa pele tai fai malie lo wanga iantu I mota malawa ia a fai fo lewa na ngai fi au mga nuenga ni fiafi ia fai malie lo sa ia tau no wa male manuia sa nga le mu lo walu ese po lo su ese po lo fio ese mai lo mota tai au ia sa nga le mu fo I lo tau no watu ia ile ainga na mai fo ile anga ia tu fi au nga nuenga ia fe ngai fo mga nuenga ile fiafi ia pa pena fo ona maua a le leo nga ma le pui nga le atua na ia maua pe I tātou le sauletonga le file mu mai a te ia fe ngai fo mga nuenga toi fo ile ainga
ia o loo malutia pe i tātou iona au alofa. Amen. Ia whaatalofa atu foi ia au pa ia po le aingo keriso ia paanga umale au nanga Global Kingdom TV channel ia le ua mafuta mai le nei ta alfa ta lofa ko nei tu la oli ta lofa tu foi le falitua ia ana sai pele ma le sunga le fa nga ia piu ma lo so ifua ma lo le langi mama ia bi ia le praise the Lord au le tanto wa ma nai o le manava nga wenga ni e fiapi ia le amaua mai le tusia salamo tavita ia ilona salamo ngai lima spul marfitu ia a olona fai upu mua ia o le fa e mua o le fa ia o le tatu tus fai tauna ia a o le salamo atoa le au ngai le metasi ia e pe ona iai le tatu faso le ni tu la fia pi o le la tango tango fai atu fai tau le tatu tus fai tau salamo e lima fitu ia fai mua fai upu e fa le tuai ia lo fa mai ia tiau ia lo fa mai ia tiau wa o fa tu lava ia oe o te fa tu fo i le polo o a pa au se i mavai atu nei me leanga te bala awantu i le atua sili ese o le atua lava na te fa tau nuina me uma mo au e wina mai e ia mai le langi ma fa ola mai ia tiau a o upuleanga mai le ua nau i le fia maua wau. Se la e awina mai e le atua o lona alofa ma lona wha maoni. Ua i le ba o le ona lava o ta oto lava u i le ba o e o mumu mai o la tawita po mumu mai o la tawita o le whanau a tangata i la tau o la tau nifo o tau mau whana ia o pelu mama ai foi o la tau laulau whaiba. Ia whamunia mai le atua tusa male whaitawina o lana pionga ia tu maupea ia te ia lona vi inga e whamavau. O le tātou manai o le manava o ngā wenga ia e whaupuina whapea saunga le mu mai leona ia i le paolo a pa au o le atua. Amen. Saunga le mu mai leona ia i le paolo a pa au o le atua. Tasile nei o salamo na tusia e tamita. Ia mai ana salamo e fitu se folu. Fitu se folu ma le fitu. Ia pe foi o na tala oto atu na po. Ia o salamo ni e fitu sa tamita mai salamo se lau lima se folu o tusia salamo. Ia sa vai na i vaenga se fa. Amen. Ia e peila o na iaila ia le salamo le utato ia i lima sfulfitu. Ia o lo o fa utala ia o le salamo e ta ua o salamo o pua ngā. Ia i salamo e ta ua ia o salamo o angasala. Ia o salamo i lalo le fa ululunga po le fa utala. Ia o salamo le lame ina. Ia e vi ia ile amen. O le ona le talanoa mai ai le tantou whasoa le nia fiat manai o le manava o ngā wenga. Ia e tele ona winga e pei o lo ta ua mai ai e le tuspa ia. Mua ia e whasino e talanoa le leona ia i le tupu e pei foila o na whai mai ai. Ia le whaalinga le lima whai o poe lima. O le leona o le tu ainga o yuta tala noa ia Yesu o le tupu. E tala noa foi le leona i tangata tau tupu. Pei fo na fai tala noa mai ai le kenese le fasuiva fai upuiva o le tamai leona mai yuta. Ia e tala noa foi ia le leona i le mea tau o le loto teli. E te mauai o le lua Samuelu e fitu fei upo se fulu. E talanoa mai fo ile leona ile tangata lotoa
La tala noa mai ai le Osea e sfultolu fai upo e valu. Ia ma le Osea na i lima fai upo e sful malfa. Ia mo se teimi te fai te wina. E tala noa mai foi ile tangata le lei. E la ona iai le whaata oto le luas fulu ma le balu. Ia manule la talata iai le tanto tus fai tau. Whaata oto le luas fulu ma le balu fai mua mua. E so sola e a mio leanga. A o le ai se tuli loa. A o e a mio tonu e pei o le leona ta noa. I la tou ona le matau. Amen. So e tala noa la i tangata le lei. Ia e tala ngofo i le tangata le ana. O le tangata le anga. Le e tala noa mai ai. Ia le mo le petelu e lima fai upo e balu. O no le wafai o tou ma. O no le wafai o tou mo na fili o le ti a polo lea. O lo o fea lua wai o ia e pei o se lea o ngatangi. Tala noa mai fo i le numela iwa. O ia lufu fafa e upo e iwa. E whaapunga o ia e ta oto e pei o se leona. Tanto manta la le tanto fa so le ia fia. Saunga le mu mai leona. O le salamo le limas fulu malfitu. O lo o ngatasi male mo le Samuelu e luas fulu malfa. Tanto te lope sa mo se taimi te fa longo ia na po le fa so atu. Amen. Ia e tu sai mal salamo e limas fulu male fa na po. Ia aina lawe ina ele atua lana au no o tamita. Ina ua o mai le tala ia Saulo. O le tuli loa mai e Saulo malana vaenga. Ia tamita o le i le vao sifi. O tangata sifi na ota ia Saulo. O la fita vita i oi i le matou vai panoa. O tangata sifi ia. So ua o mai Saulo. Ai toi o mai ia male longo. Saulo o la ua ane tangata Filistia. Ia e taule taua i ki pea. Lunga i Peniamina le ayo. Peniamina. Toi fo i lola ia le a o le ata manino. O le whasauina la o Davita. Ale la ua tanto o mai i le salamo le limas ful malfetu. O le ua toi fo i mai ia Saulo. Amen. E la na ia i le tanto whasoa le ni fia. E tala noa la leona. E le o tala noa i le ia Yesu o ia o le tupu. O le tala noa mai i le tangata lotoa. Ia o le tangata leanga lo na loto po tangata leanga. E ia i la Saulo malana vaenga. Ia matangata o le ayo sifi po o le nuu sifi. O le wato o mai e toe tuli lo mai e sto ino yon o tamita. So lea la tala noa ia le leona. I tangata leanga, tangata wha le tō nunga. Ia i Saulo. E iei ona ia tangata o Saulo, ia e iei foi ma tangata. O le au whatasi ma Saulo. O le whau whatasi ma Saulo. Ina ia whasiotia ia Tabita. A tangata ne o si fisaanga le iai Tabita. Ai fōlinga mai o le ua lātou toe whalata Tabita. Amen. I le paolo a paau o le atua. Ia o lo tala noa mai i le aeto malona natura. Te maua i o le whanta o toi lufu tolu ve lima. E te tuli matai atu ea i le mea ua le ai. A wae whaia lava ia ona a paau e pei o le aeto. Ona lele atu o ia i le langi. E tala noa mai foi i le teutolo no me lufu malu. Pe upo e whaiva, whapea. E awina mai e Iova ia te oele nuu. Mai le mea mamao, mai le tūru inga o le lalolangi. E pei o na lele mai o le aeto. E te maua foi o le sapakuka mo mua fai upo e balu.
la tau te whelelei e pei o aeto e tele vabame. E a tele vabame I a ai a. E te maua fo i le Yeremia e wha malu whai upo e wha se fo o lo wha pia mai. A wā lo wha pia na whetalai mai o Iova wha auta e lele o ia e pei o le aeto. Ma wha lo ona a pa au I lunga o Moapi. Te maua fo I o I le wha linga e sfurua whai upo e sfurma le wha e wha pia. Na fo ina atu lea I le fufine a pa au e lua. Ole aeto tele ina ia lele ai o ia I luma o le ngata I le bao I le mea nofo ai o ia. Aleluia. So leo tātou mata la I le tātou manai o le manava o ngā luenga. O le leona o lo tala noa I le fili. Apa au o le paolo apa au o le atua. Ia o ana whaamanianga o lana pui puinga ma lana leo leonga. Ia tādita. Amen. Te tonu foi sa tātou iaile. Li tae ao anga I atu I whiau mga nuenga. Ia o nai whanau fo ia o onga. Ia o nai mātua fo I manua fale. Amen. Whia lava sa e a ngā iai le nei aso. Ia o lo tātou nau te inga lea. Ia whaapaolo mai a ao o le atua. Ia e maluti ai I tātou. O le tana fo I lea le atua sa whai le no. I le taimina ave ese ai e le atua le no o le atua mai Israel mai I aikopito na fatusa e pei ona au maia e le aeto la na whanau lunga ona apa au. Pa pena le no sa wha o le telitonunga ia po se tana fatusa sa whati e le atua le no lunga ona apa au. Ina ia awane ia whaina whai malanga mai le no se ulu whale I kanana. E whapena fo I la tātou whaatai I le atua. Ia le waha e whaiva o le nei aso. Ia o le anga I atu I ainga maota malawa. O le nganga le o le whaafitai o le manai o le manava o ngā nuenga. Whaafitai paolo a pa awa Iova. Amen. Sa whapena o na leo ma pui pui ai tātou. Ona paolo, ona apa au, sa leo ai lo ufale, ia e mai se fo lo tātou ufafo, amen. Leo wanga I atu I ngā whai fo, o lela e anga I ngā luenga, ia alofangia fo I paolo, apa au o le tua, e maluti ai, oe maluti ai I tātou, ia pea whai tātou te whai ngā luenga I le afiafi, ia a whai o oe leo la tā pena I te anga I le fale, whaafitai I le atua, tau nulo I fale, ia, amen. Whai se, ko malai kiki, tali leo tā penanga le tina, ia au a fo I le ava fiafi se I tulo, ia pos tau sama anga I le afiafi, ia whai, leo, po I leo le whaafitai, ma le whaamanu, I le atua, whaafitai ona, paolo ona apa au, ia sa maluti ai I tātou le nei aso, pea ngai fōi ma o onga le whanau, o le nganga lea o le whaafitai, wa tātou saunga le mu mai le fili, ta ua o le leona, wa tātou saunga le mu mai ai, pua ngā, ma whaingata, ia o le malanga fōi, le malanga le maliu ma le oti, o le ea whaina I lunga le ala, ia ai whaafitai le leo leonga, whaafitai le paolo ona apa au, ia ua maluti ai I tātou. E pei e whapena se nganga o tāvita. E te whaitau o le tala o le tusi po o le tusi le nei a salamo e 5 ma le wha, fitu. E o fantasi pe ngā lue fantasi e pe o ea e fantasi ma le mua le Samuelu e 2 ma le wha. Amen. O le tala na mafua ia ona o le iai o tābita I te tonu o le ana. Hallelujah. Lai wanga I mai ma taulia le wanga I mai saulo o le saulo malona ma tautia malona mapu
Aleluia. Itinga. Ale alae e yaila salamo le lima skul marfitu le tatalo ta vita ile atua ona wa sa pasao ngale muina mai o ia ile ona ono o le paolo o apa au o le atua. Amen. Si tanto wola i o le fata ile mua Samuelu le mata u puelu furfa. Si tanto manta atu ia ile tala wa salamo le lima fitu o le whawhetai a ta mita i le atua ona olona o ngā wasao ngā le mū mai leona i le paolo o apa aua le atua e ala ilana pui puinga malana leo leonga. Amen. Tali tonu fo i whapena i tātou. Amen. Taimia tātou te sa tātou whai malanga. Tātou peo i Samoa, peo i Australia, le teimi tātou te toe fo i mai ai. Ele misiale nganga le whaafitai. Amen. I le atua, ia ona o lana pui puinga, malana leo leonga. Ale lau fai tau atu, lau fai mua o fai upo e wha. Ia o le salamo le luas, o ia o le Samuelu mua le lufu wha. Ia tātou te mata i le tala lea. Ma le winga o le salamo lima sful malfitu e peiran tau wha tala atu. O le wha afitai, o le wha manu, o le bibi i o le atua, o ia o tāmita i le atua. O na ua saunga le mū mai o ia saulo malana vaenga te ua o le leona. Ia ona o le paolo o apa au o le atua. Amen. Wa foi mai saulo mo Samuel rufu fafa mo le fa. Foi mai saulo ina ua tulia Filistia. Ta ua tulia ia te ia o fa pe atu fauta ia tabita. O lo i le vao e no kati. Pa mai lea, ona andele saulo tanga tai tolu afe. Ua filifilia mai Israeli uma. Ma watu e sa ili ia tabita. Ma ona tangata i papa o oti o le vao. O le winga leo le upu e no kati. O le winga o le upu e no kati. Ia o le vaipuna o tamai oti po oti o le vao. Le fai mai ia le tanto tusi faitaulia e mo Samuelu e lufufa. O le papa o oti o le vao. Na tanto iai fo ia na po e ta ua o le papa o le whaasawina. Ina ua toe whaasawina i le atua lana au no tamiti. I le toe whaafo i o Saulo e o tuli loa Filistia. Le alafa mai ai ina ua fo i mai. Saulo ina ua tulia Filistia. Wa mai le fai puele e tolu. O atu i loto ao maa moi le ala. Wa iai le ana. O na ulu atu ai leo Saulo. E ufi i ona bai. O lo na nofo ta vita maona tangata. Ile muliana. So ole tanto manta tui. O la iai ta vita. Ile fasi usi unga o le ana. O le anga ia po le mulianga. O le ala wa ulu fale atu ia Saulo malana vaenga. Amen. O le winga o le upu le tala noa mai ai i le tanto tusi faitau whapea mai. Ua ona ulu atu leo Saulo. E ufi i ona vai. Ka mai le mauma le tali tonunga. O lo tala noa i le mua o lo tala noa i le tali atu i le bala au o le natura. Ia le natura lea o mai. O le natura foi lea o le tangata ua fia maua se mapusana. O le tangata ua fia maua se malolo. Ma tau lea o lea fato uma na tuli Filistia pe ngatau ma Filistia i ki pea i Beniamina.
Alela ua toe o atu le tala ia Saulo. Tawia o lale e lafi tamita I o le vao o Enokati. Pela o na tātou mata atu le winga le upu Enokati. Ia o le papa o oti o le vao. Ia po le vaipuna o oti o le vao. Amen. Alela fai mai ia le tala. Pe o le tala mai e tu stala Samuel. Le ua ulu fale atu, fa mai lea. We e ufi I ona vai. Te lao na o le winga mua. O le tali I le natura. Tusa o wafia maua se maapusanga, wafia toa a le fea ngai msa fea ngai ma le taua a le afu toi ho o atu le tala ia tamita tuli loa mai ia le anga whainga tā o le whaingoa I Saulo le leona. O lo tangi le fai I tātou mona fili fai tātou mafili o le leona le tangi sa ili se me aina ia fa pena o male nganga le o ia Saulo ale la tana no mai e mapu mai I le mao Enokati po le ana Enokati fa mai o le papa o oti o le ba. Amen. Ilea la tala no fa mega lua. Sa fai se ufi o na vai. O le vaenga lo na lua e tusa male winga o le fas fai taulia. O la tala noa se mapua e teisi. Lua se maua sina namba la titi. Tolu se toa le mui foa se taua ina mapu. Ia pe se te amalie ai se mapua nea I le papa. Aleluia. Mantaulia fo o le papa e tala noa ia Yesu Keriso o ia o le papa motu. I le opu eleni e ta ua o le Petra. Is a massive bedrock. Ia e tala noa le papa laititi ia petelu. Is a movable rock. Ia o se papa po se mai ta vale. Amen. O tio le vao e tala noa fo I temi fo I le la o si e li tauranga. O na batu le o tio lua. O tio ta ua le o tio le mo le atua o le si o te tuli le vao. O le ata o lea, e wha e ai anga sala I sala e ona tuli lea I le vao. Le ata manino lea I le loto le anga sala. Ai wha aftai I le atua o le ata manino fo I lea na fio mai ai le alo le atua I la mea ina I tātou. Aleluia. A lea wa mapu atu si toe ina o Saulo. Tātou mapuia I le vao Enokati. Si u tātou tōma lai titi. Si tātou mana watasi. Amen. Te loa foi wha penale a nganga le nei e fiapi. O le manai o le manava o ngā luenga. Amen. Se I mapu atu I le ainga. Se I fai se tōma atu I le ainga. Amen. Se I mapu ane te isi. Wa alu le aso o fai ngā luenga. Alu le aso o fetau I Saulo ma Filistia. Ai se I mapu atu I Enokati. O le ata foi leo Tavita. Amen. Se I mapu I foi le muliana por si se uleana. Se I mapu ai te isi o no le tuli ngā. A Saulo le tuli ai o ia e fasioti. Aleluia. Pa mai leo le afo ia. O le tanto baenga mua o le tanto le salamo le lima sfufitu fai mua. Pauta I le paolo o pa au. Tatala mai leo le fai mua le salamo le lima sfulma le fitu. E o tanto loa
e o ngatusa pe o fantasi le salamo le lima fitu ma le mua le Samuel e luas fulu ma le fa. Aleluia. O le mea sa tupu i a Saulo ma Tabita, ai tusi ai lor salamo o se ngang o le fa aftai ma le fa manu i le atua, ona o le lawe inga a le atua sa lawe a iai Tabita. Ma mai leo le tana mua Tabita, ia e alofa mai i a tiau, ia e alofa mai i a tiau. Longa winga lai nofo le i a Tabita i le buriana. Amen. Aleluia. Ma tatalo le mumfa pe ane la tatalo Yova, ia e alofa mai i a tiau, ia e alofa mai i a tiau. Te lo foi o le tatalo le na, ia tatalo ai ana tato matua i mota malawa, alofa mai le atua la vea i le whanau o whea ngai maa o onga, la vea i le whanau o whea ngai mga luenga, la vea i le whanau o whai malanga mai lunga leala, ina ia tau nungu mane manuia. Ia e mai se foi oe sa whai ngā luenga le le yaso, o le tātou tatalo alea wai le mapua. Amen. A whai ngā luenga tātou tatalo le mule ali ia lo wha mai. Ina ia i o male manuia ngā luenga. Ia leo mai o whai malanga atu le ala. Ina ia maua se whailoa inga fia male ainga male whanau. O le tatalo le tatalo ai Tabita. Ia lofa mai ia tiau. Ia e lofa mai ia tiau. Nei mata le aisia ua whaalua ai o na taua e Tabita o lona pulu nau. Ia a whai o le e le ise awala o ia le sa whai le buriana. A o Saulo malana vai ngā au le o ile ngutu le anga po o le ile aila se whasawina. Ele mawhai ele malosi o Tabita. Le anga e to tele Saulo malana au tau. Ele mawhai la e Tabita. Ilona malosi malona poto e tau maana malana vaenga. Ona wheta ia i ma Saulo male au tau le no nofo mai ile ngutu le anga. Ona tapalo leo o Tabita ile ana le malosi umalaba. Iona va benga e alofa mai. Aleluia. Ma mai le salamo sfurfitu fa yu poeban. Ia e leo mai ia tea ue pei o le tamatama i mata. Ia e nā tia u le paolo o apa au. Ma mai le salamo e ono sfurma le tolu fa yu poe fitu. Wana fai oe mafso soan ia tea u. O te ori fo i le paolo o apa. O le tatalo le a Tabita. Amen. Ina ia. Leanga o le leona le o sa fa i le mutu leanga. O Saulo malana baenga. Aleluia. Au le la tatalo ia lofa mai. Ia saunga le mu ia. Iona apa au. Le paolo ona apa au. Apena uma oema. Aleluia. Ma mai le fai upule ia e fa. Ma mai le fai upule fa. Ona fai mai lea o tangata o Tabita o le utanto. O le mea lea si tanto mo le lima fito le tanto to e foi mai lea ile lua lea le Samuel Samuel le lufu fa. Tanto vol tanto tu si fai tau. Fa mai lor fai upule fa le lima fitu salambo. E awina mai e le atua o lona alofa. Malona fa maoni. Fa ue le vao le ona lama. O le tala le a Tabita o le tala noa i le atua. Ai i le vao le fai upu e tolu ma le fai upu e fa. O ngai tatia mai i le upu se la. Before na tau moli atu ana po. O le winga o le upu se la. E tele o na winga. O le soso o le fai upu. O le si fai upu. O le si fai upu pe a fai o ngā titonu.
a fai fo i le palkalafa po le mata upu ai fai u mai ai le mata upu tolu i le upu se la so o mai ma le mata upu e fa amen o salamo se tala tau fa tai tai o longo wingo le se la le na te so o ina mata upu pe foi la na tala noa tona po ia o le si wingo le upu se la ia o le fa pe mai o le tai tai pese to e sau le usuina o le tanto fai upu pe a fai o le e so o mai le upu se la ia a o le si foi winga ia wo o mai le taimi e tatau na si tia a o to e si a fai o le sa usu ile si le a fo ia le ia o na to e si ile ilunga ile ti e to usu wai le fai upu o le si foi la o na winga a fai o lenga tasi le leo na usu mai ai le fai upu mua mua ai o mai loa o so mai le upu se la o lo no winga la o lau fa pe mai le tai tai pese o le a usu mai i vaenga e fa le pese a le la tatu te mama ya tu il fa wino le upu fai upu e tolu ma le fai upu e fa ai o so mai le se la ai o so mai le upu ngai so mai fa mai e a wina mai e le atua lo na lo fa ma lo na fa ma au ale amatanga le fai upu e tolu e a wina mai e ia mai le matangi ma faola mai ia jau a o upu leanga mai le ua nau nau i le fia manava i le fia maua wa se la loa lono winga leo te mai tau atu amen o le asi i le pesi asi i mai ia po le mea foi o le toe fai mai le tai tai pesi toe sau al fai upu le amatanga al fai upu e tolu to so o mai lo le fai winga al fai upu e tolu e fa pea amen e a wina mai e le atuo lona alofa ma lona fa mau tole mea foi o pai mai se la se to si la ilunga le tanto pesi e a wina mai e le atua lona fa mau e a wina mai e le atua lona alofa ma lona fa mau pa mai le fai upu le fa ue le mau le ona lama o la sa fa ile le ona i o ile le amatanga o le ana po le mutu le ana a ta vita le muliana por si o le ana amen o ai le leona pe ona tanto fa so le amatanga o le tala no ia saulo malana mai le au si pai le ana o ta ia saulo o la no fo ia ta vita i o le bao i eno kati o le fa sanga tau e fasioti ta vita Aleluia. Pa mai le fai upue e fa. E ta oto la ba o ile ba o e o mumu mai o la to wita. Ia ale o la ele ngata o la sa fa ile leona. La sa fa o le leona le muto le ana. A ua matua mumu a toa. Amen. Pe mumu le ita. Pa mai le fai upu le sivaenga. O le whanau a tangata i la tau. Le whanau a tangata saulo malana vaenga. Amen. Ai pa mai. O la tau nifo o tau mau whana whana ia. O pelu maai fo i o la tau lau whaiva. O le whanau a tangata. A lewa a vea nifo o tangata e pei o whana whana. Ma ai e pei o pelu. Te loa o le teimi o mai e le fili e whaita tātou o winga o male o ia te tātou. Pa mai le whamatalanga o le whasi whaitau lea. Amen. Masani e tātou ma le mea tā o le whainga o le mai lei. E se fo i le whainga o tātou mai lei. E pu e aia manu tua lo se tu lou. Ia o isi foi ua masani i le whainga o le mai lei foi le ande tau le sami e mawai ia pusi po whanga pusi
Aleluia. E fai ai tātou matua holo ha. Ia le a fo ia le nguto le o le whangapus. Le apa fo i le guato i tutonu le pus. Matua wha manongi i le tuu le ina ia mai le ia le ufale atu i tono o le pusi. O isi fai la mai le eli le pu. Ia ona tanu o no fufi le ni la au fo i le vai. Ia poni lau la au. Al watu la le man. Amen. O le mana onga ia pu ele manu le ia maua le fo i le puava ai mau le. Ia ina ia awane i toe whaatama ia mea tuto. Pamaila ia le tala le rapai le apo le rapi. Amen. O saulo sa lantou tuli loa ia tabita. Ngai ia whaia le mai lei. Amen. Mo tabita. Ena paua ia ia te tonu le mai lei. Ai mai se lava i le ana eno kati. O le ana lea. O ile na se sele ai e tabita le pito ofu o le ofu o saulo. Ai nate le i fasi o tia. Aleluia. Pamailia, sa ia ulufa le atu le anga tonu lava lea sa lafi ai tabita mo na tangata. Aina whaasawina e tabita le ola o saulo. I le anga le lei o tabita. Le tangata o lo sa i le fasioti ia. Ai ngā anga le lei tabita. Pamailia, o le rapai. O le talitonunga ma le manatu le rapai. O le rapi. Na tapena i le atua le mea ta o le apo ngā le velebe. Pamailia, ona fo ia. Ona lalanga le apo ngā le velebe le o ngā tutonu o le ana. O le mafu anga lea o le leo o sauloi o le muliana. Malona le ilo tabita lai le o le muliana. Wo watu lato, ua matua mautu. Amen. Ia le afo ia. Le langaina ele apo ngā le velebe lea o lona faa upenga. Amen. Wale ai la se sao sauloi o le muliana. Amen. Ai ole taiminga na sa waita habita. Sa wafunu mai ile apongale belebele. Sa ulole se sele ala wa matua fa mo ngase ele atua saulo malana baeng. Amen. Le ala yaile tato le tato fa soa. Ole saunga le mu mai leona. Ile paolo o apa au le atua. Le la pese e tabita I ila na salamo le lima sfuru malfitu. O le ngango le whaaftai, o le ngango le whaamanu. E ui lava o tangata, mai o tangata o le atua. Ai whamai o latou, wa ese fo linga wa whaia I le tia Apollo ona o le ita. Wa mama ai o latou, nifo e o latou laulau whaiva, wa ese le tūlanga wo o iai. Ono lea, ono le ti ngai le ita. Saulo le o tabita se sele le pito ofu o le ofu le tu. Ai whamaina na toe manatu ifo ia tabita. Peia o se sela o mele o whai. Ai ngā whautua ina fo ie au nā tabita. Au lewa mai e le atua lo whiri. Mo te tauna tātou whasioti a te. Pamai tabita. De ai tau mamawa I a tia ule o wha wina yo. Sao loi le whapo tabita malana vaenga ala ai momoe saulo. Alua tu lo tabita tu lesi pito mala au mai I a saulo. Amen. E te tuli au. Ono we wha longo I upu a tangata lea watu I a te oe. Wha pia mai o a we a ma. Ai o te alofa I a te oe saulo. Amen. O le nganga le au mai I. E wha o ngā ina I le atua
ia mo mea whaantau waa e pei ole a fo ia, ole wha moenga ole a ponga le bele. Amen. Wha o ngā ina i le atua mea whaantau waa e pei ole wha moenga ole a ponga le bele. E la vea ina ai lana whanau. La vea ina ai tangata mi o atua, tangata wha atua i le atua. O le ale tau mo whainga le ona, o lo whea luai, le tangata po le fili, o le whea luai e pei o se leona tangi. Amen. E sa ili se tasina te aina. Ai la vea ina oe le atua. Ta pena e le atua. Aleluia. Mea whatau waa e la vea ina ai oe la vea ina ia. O le pesa le asa a tavita ili salamo le limas fulu malafitu. Aleluia. O le nganga ua tumu i le whaafitai. O le nganga ua tumu le whaamanu. Amen. Whai mai leo ia. Ua saunga le mu mai o ia le leona. Ava ai ni fo le leona. Mona laulau whaiba. Ua matau tia. Ai sea, i le paolo o apa au o le atua. Pa pena fo ila o e ma. Amen. Pa ilela e anga i le fale. Aleluia. Whaafitai i le atua o le paolo lea ona apa au. Amen. Sa lima taina ma manutia ai oe. Ma i tātou. Whea ngai whea au mga luenga. Whanau ia o onga. Nai mātua fo i manua fale. O le paolo a lea o apa au o le atua. Sa manutia ai i tātou mai le tai au se o mai nei a fiafi. O le nganga lea tumu i whaafitai ma le whaamanu. Amen. Ile atua. Haleluia. Whamai Paulo. O i whamai a Tavita. Haleluia. Ia o leona. Haleluia. Ia aivi. Ia leli. Ona apa au. Le paolo ona apa au. Na lavea ina ai i tātou. O le manei o le tala. Whaasauina i le atua Tavita. Ai le i tau i masui. Tavita ia Saulo. E ui na tuli loa. O ia Saulo e fasioti. Ana te le i tuli loa. E le i whaalongo fo i Tavita. I le tua lalo o ana toa. Ia te ia. Ai na manatua Tavita. Pule mai le atua e le soifua o Saulo. Amen. O ia tau mamau ia. Ma le ua wha wina e le atua. Na pena fo ila tātou ngā i antuli. I ainga. Amen. Le ua tātou lo whaasawina mai i tātou e fo le teime whaasala bei e le fili. Aleluia. Po leona i lungo le ala. Ai a tātou manatu e po le manatu a Tavita. Amen. Ia toa file mu oe. O le leo leonga le a Tavita i lona tangata. Ia malutia o ia. Awane i malo mai le. Musunga ni ti Apollo ma le fili. Ia toa file mu lona loto. Awane i o lona lima. Ia Saulo whapena fo i tātou. Ai ni whawhita auli le hanga i atu i ainga. Fo i whawhita auli o le awhenga i ngā luenga le nei a fiafi. Ia manatu le manatu sa ia Tavita. Aleluia. Ia tau maua o ia ma le ua whaawina. Tau mamau o ia ma le tau le angaina o lona ingoa. Tau mamau o ia ma whaafita auli. E ono la matia ai lona tangata. Amen. Tu mana ia pa mai tu i le atua. Tu i le atua a whaifo i maliu se taua. Ia o le alama le tūlanga e pule mai le atua. E whaapena fo i le puleo lo loto. Ia i le manava o ngā luenga le nei a fiafi. Ia awa tur fo i le fale. Ia e le isaunia se kuka. Tama. Ia toa pele tai. Amen. Toa pele tai. Whai asi na koma. Ia se i koku Samoa. Ia po se kofi foi. Ia whaatalitali ai le ngā senga le tina. Ia whai foi o le tina le wa manava atu. Ia aile i. Ready mai se kuka le tama. Ia toa. Nga e oso foi le fili whala Ia matatu maua ele pisa. Ai leo le fina ngalo ngao le li.
o le fina ngalo le ali ia maua lo file mu maua le tatou file mu sa o tonga ma le oli mai ante ia o le fili e sawa le fili e ngoi lo tau fia ngoi le oli ngoi le ile fo ia le oli mai le ali ma le fia mai le ali ai fa tupuina le ita amen sau leo le fili e fasi ma fa umatia e na sau Yesu Keriso ina ia tātou maua le ola ma tātou maua atili ai lama. Sa mōr tātou mānai le ola mānava o ngā luenga i le neitu la fiafi. Amen. Whaftai atu fo i uso ma tua whawhene o auna whalitua ia olo mafuta mai i le tātou mānai o le mānava o ngā luenga. Whaftai le tau pito la au, whaftai whaamanianga, whaftai fo i le tatalo, whaftai le tufaina o le tātou whaasoa le nei fia maua lunga le vi inga o le li. Tātou saunga le mu mai le ona, o loo fea luai, su e se si aine ia, au a tātou manutia, tātou saunga le mu i le paolo o ona apa au o le atua soifua le. Amen. Ia bi ia ile li la fo se ngana wale tau tamali lau whafonga anga sa moe matu atu ina ia au le nau ta inga fai malie lo wa fiafi maua le fia maua le oli mai a teia maua le saunga le mu tonu ainga ia manaya tātou whanau ta mai olive ia e vangaia le la ai e tupu e lavo le tātou fia ma le oli ia mo ia malona malo. Amen. To e whaftai atu a foi le CEO o le tātou whaton ia awa foi le whafoina ia o le tātou mānai o le mānavo ngā nuenga. Tātou whai u le tano mātou whatiktele ngā ngupa ia i lau upu e toi whafangu e toi whaamanatu e pē ia tei mātou e ia poi taimi mātou te whaia ina ai leona. Al mātou te talo, ia malutia lava i mātou, maua na mātou oli ma le file mu mai a te oe, ia ono o le paolo o a ao, whaaloloa mau fitia ai i mātou, i lo mātou ulufafo ma le ulufale, ia tū maulava i a te oe le vi inga. Whamanuia, i se o mātou atunou, ma spoi fuafuanga whai o le nei a fiapi, tu mau ia te oele vi inga, wha mangalo so mātou whale tonu no o Yesu. Amene. Amene. Ia vi ia le li, me ia te au nei mai le lau mua, tātou toi whailo ia na nei. Amen. Le toi mamau foi, ia le tātou tauranga fiafi, me Samoa, ia ona whai ua tuai foi leo ngā luenga whai el klopul nei aso, ia i le tātou la o ai el tup se tātou matamata, ia ma tātou wāwa i atu le perfeta le titi o mika o le ase tala mai mo i tātou le neitou la fiafi. Ia mai ati au nei, ia pape atu manuia le nei a fiafi, tō whā seifua Samoa.